Addaftarki hajia, aja mona plus, umum emo. Makkeda metta ladde Ustaz, tennia urusatta itu. Yang penting pergi mendaftar. Iya ko mateki, insya Allah kita akan dapatkan pahala haji. Nasaba magai, kita sudah berniat berangkat, purani mendaftar, kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan negara. Iya. Engka apa tu tau salah-salah, sigilingang otakna. Magai, purani mendaftar haji, haji nacabui nappa lao umrah. Iya. Jaji mendaftari haji, nasaba mattajengngi metta naseng, makkeda lebbi pi 20 taung, nacabu sisengngi ero dina, nappa napake menre umrah. Iya tau make itu, Pak, pada ko nabalui bolana nalliangngi addeng. Apa iya tu haji wajib, iya tu umrah kan sunnah. Jadi pada ko mana balui HP na nalliangngi pulsa. Atau biasa ki runtu tau nabalu helena nalliangngi motoro, anu nabalu motoro nalliangngi hele. Pada iya tu. Yang tu memang kada tau sigilingang otakna itu. Mendaftar saja. Iya ko takko dena tenre nadapi wettu namateki, kita sudah dapatkan pahala hajinya. Yang kedua, iya ko menre i Mekka anakta namelo hajjiangengngi, itu kita berhak mendapatkan pahala haji.